Eso es verdad. Ya querías decir unas palabras. Sí, de verdad, descubrí lo que era trabajar y... Es que, vale. A mí estudiar no me gusta nada. ¿Viste? No, total. Yo es que siempre conocía un sitio... Padre, llegarás al suelo. Y luego... Ya tuve esa mi sorpresa. ¿Sí? Pero me pegas como uy. Qué guapo ese. Para top. Con una... En el agua ponía algo así, Ah, sí, con el agua. O sea, igual que hay una pizza con sus mapsas. Es lo que quiero, de estas de... Total. Tenía una... ¡Paz! Doble palabra. No. El otro día que fuimos a la casa. Deja el vídeo en 3, 2, 1. Jodido, eso a mí no me pasa. No tengo ni idea, no tengo. Creo que van a poner aire. Éramos... ¿Yo? ¿Qué había hecho? Porque encima era algo... Por la tarde. Es vídeo, Levantarte y patearles el culo desde España entera. La estrella roja ilumina el... Solo que suena un poco taca. Ahí. ¡Buah! Pues ayer casi me... ¿Quién sale de aquí? Pues suma. No, todavía no vamos a mirarlo. ¡No! Pero ayer me dijiste que no. Entonces pues ya taca. Andando en un descampado al lado de un Lidl que es el... ¿Qué pasó? Ah, que se acabó.